Hello, everyone. I would like to welcome each of you to our sixth day of 10 days of prayer. I am Alexagen Ima Maril, your presider. Tonight's program was handled by the Adventist School of Ordiscondo Incorporated. In this moment, I would like to introduce to you the following who will lead us in Acts prayer. The one who will lead in adoration is Angelica Faith C. Matabang, Confession, Linduin Sinlao, Thanksgiving, Brian Rain Verde, and for supplication, it will be led by Ivan de Vera. May we feel God's presence in our service tonight. Our precious and kind Heavenly Father, we worship you as a creator and sustainer of all mankind. In every moment, we love you as you love us. We lift your name on high because you are King of kings and Lord of lords. As we look to you, the author and finisher of our faith, we recognize and honor your divine ruler over the heavens and the earth. We praise you, Father, for this opportunity of 10 days of prayer. May your Holy Spirit be in our midst. Amen.
Our dear God, as I continue this moment, we are confessing our sins to you. We sin every day of our lives. There are times that we are not careful in dealing with our fellow man. Father, please forgive us. Please clean our thoughts and guide our actions. Clean us as white as snow. In Jesus' name, amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His friend Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His friend Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His friend Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Eternal loving Father in heaven, thank you for all your blessings and gift to us. We thank you for the precious gift of family and friends, for all those who are here with us today. Thank you for your abundance and grace, for being with us every single day. We thank you for all those you have brought into our lives to lead us, to guide us, and to protect us. Thank you for hearing and answering our prayers. Amen. As we continue our prayer, O God, here we are asking for your mercy, guidance, and love to each of us.
We pray for our loved ones, for our friends, for all our leaders, our preachers, and our teachers. We pray for those who are sick and lonely. May your loving hands be with us. Your comfort and care be filled with us, O God. Help us to strengthen our faith in you, that we may overcome all the trials and temptations of this earth bring us. May you be with us always and forever. All of this we ask in the loving name of Jesus. Amen. Naimbag nga oras kayem iti panagdengdengeg mo, ken kastamet iti panagbuyam iti aldaw iti panagkarkararan. Adataw natin absat iti may kainem nga kanito wenno suweto, iti intayo panagadal kadagiti sa uni Apo Dios. Ngayon may nakabsat, kumusta met iti panagdengdengeg yo. Sa pailakadi, karkarag ko kini Apo Dios, nga tultuloy nga makiadda, iti Espiritu Santo ken ka. Tapno dagiti banag ngayon tayo adalan na nabsat, ket agtuloy agbalin nga instrumento, mangpapigsay di pamati, ken kastameten, iti panagururay tayo kini Apo tayo nga Jesus. Iti suweto nga absat ti adult ti daytoy nga oras, ket napauluan, God's solution to our struggle. Kuno ti Ilocano absat, ni Apo Dios iti solusyon kadagiti problema iti tao. Ket iti paulo nga absat nga teksto ito nga kanito ket entayo luktan iti Biblia tayo ang masarakan iti Lucas kapitulo 9 bersikulo 23 ken 24. Kastoy iti baga iti Biblia. Ket kun kunana kadakwada, amin. No asino man a tao ti mayat nga sumurot kanyak, paglikodan na ti bagina, ket alain na iti krus na, itinaldaw ket suruten na. Tauray siya sino ang mayat, kuma amang isalakan, iti biyag na, mapukaw nanto. Ngem uray siya sino man ang makapukaw iti biyag na, gapukan niyak, may salakan to. Agtamed tayo iti panagkararan. Amame na langitan, daytoy nga gundaway, idawat ko ken ka, Apo Dios, daytoy gayem, magbuybuya, daytoy nga kanito. Tultuloy mo kadi Apo Dios, nga bendisunan, aywanan, kinited iti sireb nga gapu sa dilangit. Tapos dagiti banag Apo Dios ngayon kami adalan tayo nga gundaway. Kitagbalin nga instrumento Apo Dios, umausar amang patibker di pamati, ken kastamoten iti panagururay mi ken ni Apo mi nga Jesus. Ket kastamoten Apo Dios nga sapay lakadi tapakawanem dagiti nagbabasulan mi. Kadagyaban kami, at si kayo ket agnanayon nga dakada kami. Panagdingeg kadagiti araw mi, dinawat mi dagiti tinagan na po mi Jesus. Amen. Ida ito nga gundaway kakabsat kada dati maysa nga damag kaya't kung adamagan kada tayo amin. Anya kadi iti inaramid ni Apo Dios, tapno agbalin isuna nga solusyon kadagiti na dumadu mga problema iti panagbiag. Ngem sakbay tayo song batan kakabsat, iti tawon nga 2020, ammo tayo daytoy nga tawon iti haan tayon to nga malipatan. Ado dagiti dimteng nga ditigra iti panagbiag iti tao. Ado dagiti gingined iti nadumad mga luglugar nga intayo madamag iti news. Ken kastamutan mangeg tayo kadagiti radyo ken kastamutan iti TV nga dagiti panaglaban-laban iti nanasyon. Ken uray pay ada iti present iti nga gundaway nga COVID-19 nga isuket adu dagiti tattao nga natay gapu daytoy nga sakit. Ken no ket kitaan ti kakabsat dagiti ipakpakita iti kasantuan nga kasuratan nga kabsat iti Mateo 24 bersikulo 7 nga makita tayo jay nga dumteng to dagitoy nga pakakitaan nga dagitoy ket senyales nga umayan ni Apo tayo nga Jesus. Isu nga no kitaan ti kakabsat iti biag tayo natta rumigrigat nga rumigrigat. Kumusta iti biag yo kay iti nabsat? Ado dagiti mapadasan tayo
nga regrigat ito nga lubong. Ngem kuna kakabsat tinasantuan nga kasurat addan pa iti naragrigat nga tiyempo iti panagbiag iti tao. Isu garud nga kakabsat dayjay damag iratay nga kakabsat anya garud iti aramiden ni Apo Dios. Anya iti naramid ni Apo Dios tapno masolusyonan dagiti problema iti tao. Intayo kakabsat luktan iti Biblia tayo ang masarakan iti kapitulo 3 iti Exodus versikulo 7 agingga iti 8. Kastoy kakabsat iti intayo mabasa. Ket ni Jehova kinunana, pudno ang nakitak tila dingit ti ilik nga da sa di Ehipto. Ket dinengeg ko ti unnoy da gapu kadagiti managdagdag kadakwada tamok kadagiti ledledda ang da. Ket bimaba akon tapno ilisik ida iti ima dagiti Epsyos. Ken tapno ipanaw ko ida ijay adaga nga ipan iti maysa ana imbag ken nalawa iti maysa adaga apagayusan ti gatas ken diro. Ay nakabsat no malagipyo iti sitwasyon dagiti Israelita iti tiyempo nga dada ijay Ehipto. Ket isuda kakabsat ket nakabalod. Isuda ket nagbalin nga adipen dagiti Epsyos. Ket nagnaedda sadyay kakabsat iti 430 years nga dagiti Israelita nga nabsat ket adadjay dalaeng ket naadanda dagiti parikot iti panagbiag pamati gaputa nagadu dagiti sumrek ka tradisyon ken kostoma dagiti Epsyos. Ket kakabsat kikayem anya iti aramidan ni Apo Dios idi dagiti nga tiyempo ket addaan dagiti regrigat dagiti Israelita. Kakabsat kikayem kastoy iti mabasa tayo. Ngay naramid ni Apo Dios idin makita na nga marigatan dagiti Israelita ijay lugar ti Ehipsyo ket kinuna kakabsat ket ni Jehova kinunana pudno ang nakitak tila dingit ti ilik. Kagayem haan nga bulag ni Apo Dios nga na nga makita iti problema tayo iti panagbiag. Amok malabit kakabsat nga adu dagiti kapadasan tayo ita. Adu dagiti regrigat tayo ita. Ngem gayem ko haan mo kadi nga lipatan ni Apo Dios ket haan nga bulag nga haan nga makakita kadagiti regrigat yo kadagiti kapadasan yo iti biag. Tagamin ay tanabsat ni Apo Dios, nakitanan iti problema tayo, iti panagbiag. Iti may kadua kabsat ko na natin kabsat, ket dinengeg ko ti unnoy da, gapu kadagiti madagdag, kadakwada. Amoy absat, nangeg ni Apo Dios, iti araraw da. Dagiti sangsangit, dagiti Israelita ijay Ehipto, ket nangeg ni Apo Dios. Kung na pwede ito'y kakabsat, amok dagiti leddaang da. Ni Apo Dios ang nabsat, haan nalaeng nga nakita. Haan nalaeng nga dinengeg. No diket ammo nakabsat, iti kapadasan, iti tunggal mamati, ken tunggal tao dito nga daga. Ket kinanakabsat bimabakon tapno ilisik ida iti ima dagiti Epsyos. Ket tapno ipanaw ko ida ijay adaga. Iti sumaruno kakabsat nga naramid ni Apo Dios tapno masolusyonan dagiti problema dagiti Israelita Egyptyo kabsat ket kunana bimabakon. Amoy absat daytoy ket makita tayo tinasantuan nga kasuratan nga awan sa bali iti bimaba ditoy nga daga noan nga ni Apo to Jesus. The ultimate sacrifice and solution of every trouble of men, mga kapatid. Ida ito nga gundaway kakabsat, idin ni Apo to nga Jesus ket bimaba dito nga daga. Inted na iti biyag na para kada tayo ken kastameten kanyak. Para kada tayo amin. Isu absat idi ni Apo to nga Jesus ket nagbiag dito nga daga. Dayjay kakabsat iti panpanunutan na titunggal aldaw no kasano na tayo nga isalakan kadagiti
problemas tayo iti panagbiag. Ken kastamutan ko na toy niya po Dios ket alaan na tayo to ipan na tayo to ijay daga nga addaan iti namay ken kun atoy kaabsat adunto iti gatas ken iti diro awan sabali iti langit nga isagsagana na kada tayo. Iti panagbiag tayo na naabsat ito nga daga adu nga rigat. Adu nga tuok ken panubok ken dagiti kapadasan tayo nga hantay nga ekspektar nga dumteng ti panagbiag. Ngem uray man pay kas nakabsat niya po Dios kayat na dito nga gundaway nga ipakamuken ka. Ngam mo niya po Dios dagiti kapadasam. Niya po Dios haan isu nakabsat nga bulag tapno nga makakita. Ket niya po Dios met ay tanabsat ket haan nga tuleng tapnohan na nga manggag dagiti kapadasan tayo iti biag. Ken kastamot ten kakabsat niya po Dios ket Dios nga muna amin nga banag ti nga daga. Isu garod ay tanabsat. No dumteng man dagiti problemas tayo iti panagbiag laglagi po ninyo nga niya po Dios inted na ti solusyon. Awan sabali niya po tayo nga Jesus. Ket garod kakabsat, anya iti kadadagsenan nga problema iti tao. Amoy kabsat, awan sabali no dikat iti basol. Amoy iti Biblia baga nakabsat nga iti basol iso iti nangrugyanan iti amin nga rigat iti panagbiag. No basayan tayo iti Roma kapitulo 6:23 kakabsat. Ket iti supapak iti basol ket isu ni patay. Adu dagiti tawo nga matay, adu dagiti tawo nga madan iti panagsangit panagliday gapu iti basol. Dumteng dagiti didigray iti panagbiag. Dumteng dagiti napipigsa nga bagyo. Dumteng dagiti gingined gapu na iti basol. Isu nga kabsat iti basol isu iti mangperdi iti panagbiag iti tao. Ken kastamoten isu iti manglaped iti panag relasyon tayo kini Apo Dios. Isu ti manglaped tapno siya tayo ket maadaan iti natibker nga relasyon kini Apo Dios. Isu garot anya kakabsat iti ibagana iti Luke chapter 9 23 ken 24 kas nabasa itay kakabsat. Kuna nadtoy ket kun kunana kadakwada amin. No asino man a tao ti mayat nga sumurot kanyak, paglikudan na ti bagina, ket alaen na ti krus na iti inaldaw, ket surutan na. Gayem, ken kabsat. Iti basol, isu daytoy, iti mangparigat kada tayo. Isugar nga kuna ti kakabsat nga kasapulan, tunggal aldaw kakabsat. Ket intayo, pagtalikudan, iti bagi tayo. Dagiti pagayatan iti bagbagi tayo. Nakakabsan kagayem, amin nga pagayatan iti bagbagi tayo no carnal life tayo kakabsat. Ket dagitoy ket agturong iti panagbasol. Isugar nga kun natin kakabsat, alaen tayo ti cross na, tinaldaw ket suruten tayo. Ni Apo tayo ng Jesus. Ket kuna pa ito'y tauray siya sino ang mayat kuma ang mangisalakan iti biyag na mapukaw nanto ngem uray kuna ito'y kabsat. Siya sino ang kapukaw iti biyag na gapu kanyak maisalakan. To daytoy kat may isa nga paradox nga kabsat dito nga tiyempo. Niya po Jesus bagbagana nga kasapulan kakabsat nga matay tayo iti biyag tayo nga managbasol ket agbiag tayo iti Santo Espiritu uno kini Apo tayo ng Jesus. No kayat tayo kabsat nga madaan iti na pintas nga relasyon kini Apo Dios. Talikudan tayon dagiti basbasol tayo. Talikudan tayon kakabsat dagiti kayat iti lasag tayo. Tagamin kakabsat dagitoy dagiti mangparigat iti tao. No apay kakabsat nga dagiti tiyempo nga agsangit ka madaan ka iti emotional stress.
Ken kastamot ten kakabsat, madan ka dagiti kapanunutan nga nagadu nga banag. Amoy kakabsat iti basol, iso it daytoy kakabsat iti mangted kada tayo dagiti nga banag. Isu garod ko natin kakabsat, kasapulan ni tunggal aldaw, ket talikudan tayo dagiti bagbagi tayo. Iti tunggal aldaw kakabsat kasapulan na nga tayo dumawat kini Apo Dios iti pigsa tayo tapno malabanan tayo dagiti dumteng nga tuok ken kastamot ng dagiti sulisog iti biag. Iti panagdayaw tayo kini Apo Dios itunggal bigat ken iti rabii. Daytoy kakabsat ket masapol ken kangrunaan launay nga aramidan tayo tapno mayadayo tayo kadagitoy nilalasag nga panagaramid. Kakabsat kay Yem, ibaganat to'y kakabsat, nga kasapulan tayo garod, iti desire of ages ko na ito'y kakabsat, nga iti tunggal kanito, kat awaten tayo iti espiritu ni Apo Dios. No nagkararag tayo, no nag-worship tayo kakabsat, iti pagtayngan tayo, dawaten tayo mat iti Espiritu Santo ni Apo Dios. Tapno, idalan na tayo iti nasantuan nga panagpamati kini Apo Dios. Ken kastamot ko natin kakabsat, iti haan nga panagkitakit tayo, iti panagserbi kini Apo Dios. Amoy kakabsat, iti panagserbi kini Apo Dios, mangted bileg ken rigta iti pamati. Isong agserbi tayo kini Apo Dios iti naabsat, ket maaddan tayo daytoy natibker nga pamati. Dagiti ammo tayo nga kinapudno ket mausar tayo. Ket agbalin tayong aktibo iti panagpamati ken kastamot ken iti panagserbi tayo kini Apo Dios. Isong ako natoy kakabsat, masapul nga iti tunggal aldaw laglagipon tayo nga kasapulan tayo nga dawaten iti Espiritu Santo ni Apo Dios. Amoyo ko na ni Ellen White kakabsat. Iti Great Controversy, page 530, paragraph 2. No man is safe within an hour or a second or a minute without prayer. Kakabsat kay Yem, kumusta man iti panagkarkarag tayo. Kung natin kakabsat, nga no malipatan tayo iti nagkararag, iti agmalem, ganti may sangal daw, iti kabusor, ket asetgan na tayo. Isugarod nga kuna nakabsat, resist the devil and he will flee from you. Gusto tayo kakabsat, ket agkarkararag, nga kinanayon, ket iti kabusor, umadayo, kana tayo. Ket iti Espiritu Santo, isu iti agtaeng, iti biyag tayo. Iti pananglepas iti kakabsat nga panagadal tayo. Kaya't ko nga ited iti maysa nga storya. Ada kakabsat iti maysa nga lalaki nga nai-record iti Guinness World Book of Record nga isuna kakabsat ti kaunaan nga nangusar iti maysa nga monobike tapno usar na daytoy nga apan ijay bangir nga parte iti maysa nga falls. Daytoy ket iti Niagara Falls. Ito kakabsat nga gayem ket nagperform iso na sadyay ket iti muna nga trial na kakabsat ket nakadalan iso na sadyay. Kaya dati tiyempo nga nagdamag iso na kadagiti tattao sadyay nga buybuya kunana asinno kada kayo iti mga yat nga sumurot kanyak bagkatek isuna ket agsakay kami iti monobike ket ag-travel kami nga apan ijay bangir nga parte. Ket adda kakabsat iti nangingato iti ima na ket kunana shock kayat ko. Idin ito yung nga lalaki kinita na kakabsat dedya nagitayag iti ima ket napukaw isuna. Kahit nasawan kakabsat, nagbuteng, dahil nga lalaki nga nangitayag iti ima na. Adaban ti maysa nga gundaway kakabsat,
nangayab iso na ti kadwa na ket isakay na ijilikod na ket ag-travel dapan ijibangir. Ket adda nang itayag iti manakabsat ket kuna kaya't ko sumurot ken ka. Ket daytoy nga lalaki gaputa adda iso na pamati ejay nga naadaan iti record iti Guinness World Book of Record. Ket naglugan iso na absat iti likod na ket nag-travel dang napan iti bangir. Amo yung absat. Dayjay lalaki ken ajay kadwa nang binagkat na insurot na ket nakalabas na absat aging ga ijay bangir nga parte iti falls. Anak kahit kung asawan kakabsat. Iti panagbiag dito nga daga, ado dagiti regregat. Uray ti basol, nga iso tinang parigat kada tayo. Niya po Diyos kakabsat. Ket kaya na tayo nga bagkaten. Kaya na tayo nga tulungan. Kaya na tayo nga ikan iti pigsa tayo tapno mayadayo tayo kadagiti sulisog iti biag. Ket tapno kasta ni Apo Jesus kuna nakabsat ipan na tayon ton iti maysa nga lugar. Daytoy nga lugar awan sa bali iti langit. No si kayo kakabsat ken kagayem iti agsakay yan ti lalaki. Ije likod na. Ket ag-travel kayo kakabsat nga apan ije bangir. Kayat yu kadi? Madi. Malabit panunutan yu absat baka siya ket madisgrasya. Baka siya ket matinag ket malmusak ijay danom. Adda kakabsat dagiti panagpanunot tayo ti kasjay. Ngem kasano kadi kakabsat no ni Apo Jesus itinangayab kada tayo. Kunana anak ko surutan nak ket isalakan ka. Amo yung kakabsat no ni Apo Jesus itinangayab kada tayo daytoy nga pamati uno daytoy nga panagbiag. Awan ko mati pagbutngan tayo. Awan ko mati pagdanagan tayo. Tagamin, ni Apo Dios kakabsat itinangayab kada tayo, daytoy nga pamati. Isugarod daytoy nga gundaway kakabsat, ni Apo Dios iti solusyon iti problema tayo. Isu nga kakabsat ko, daytoy nga rabii, daytoy nga gundaway. Ket dodumteng ka man kadagiti panubok iti panagbiag, laglagipan nyo, ni Apo Dios tinangayab kada tayo, daytoy nga pamati. Daytoy nga panagbiag. Isugarod nga iti amin kumakakabsat kadi ket italek tayo ken ni Apo Dios. Gamin ni Apo Dios ito nabsat. Hana tayo nga baybayan. Hana tayo kakabsat nga baybayan nga matinag iti basol. Hana tayo baybayan nga si tayo kakabsat ket makapadas kadagiti regregat iti panahan na tayo nga baybayan nga haan nga may salakan kakabsat. Ni Apo Dios aramiden na amon nga kabailan na tapno si tayo ket may salakan kadagiti basol tayo. Ken kastamot den makapantayon to kakabsat ije langit ngayon sa ganan na kada tayo. Sa pela kadi ni Apo Dios pang bendisyon kada kayo. Iti panagdengeg yo sa pela kadi ta ni Apo Dios ti makiadda kada tayo. Naimbag nga oras mo gayem ket iti kararag ko ti Dios makiadda kada kayo. Agtamed tayo iti panagkararag. Ti daytoy nga gundaway na indaklan na Dios mi. Itunggal may sakada kami ket adaan dagiti problema iti panagbiag. Ngem ti daytoy nga gundaway Apo Dios nanggan mi nga si kayo iti solusyon kadagiti amin nga kapadasan iti biag. Ket sa pela kadi Apo Dios si kayo garod iti makiaddan kada kami. Si kayo na Apo Dios iti tumulong kada kami. Si kayo na Apo Dios ti mangpatibker iti pamati mi. Ket agiyaman kami Apo Dios. Ta si kayo ket agtultuloy nga makiadda. Ken kastamon daytoy gayem nga dagdengeg ken nagbuybuya daytoy nga kanito. Si kayo kadi ti makiadda iti pamilya na ken kastamoten kadagiti problemas na iti panagbiag. Ket agyaman kami Apo Dios garod. Asong batam dagiti araw mi, padinawat dagiti tinagan na po Jesus. Amen.